Pasian Kha Siangtho le Siapa i muanna in ah khutbetna tawh muang ni ci-in ah mipi in cian nuam ing. Halleluiah. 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 Hih bangin Nipi ni-in ah Pasian ni siangtho ni, Sabbath ni-in ah eite kipawlkhawm theihna Halleluiah ci-a i ot ziahziah hi pen Pasian thupha taktak hi ci-in ah masa-in ah kong gen nuam ing. Hih tak a kikhawm mimal khat ciat i biak Pasian in a Sabbath ni a guak lungnop sinnopna le tawldamna thupha hong buaksuk ta hen. Tuni pen nidangte tawh kibang lo-in ah a tuam vilvel nopci deuh, ka lungsim sung ah nopci deuh le bangci-a kipicing deuh le kilawm sa ing. Bang hang hiam cih leh mipi mahmah zong en le hang a pat a mai pan a a nung dong kidim sitset. Bek tham lo-in ah hih tak tangah la tawh hong hanthawn ahi tangkhaikhai ahi zongin ah, hih tak tangah church pastor te, siapau te nupa ahi zongin, Lian Nun Cing ahi zongin ah, pawlpi khuai ahi zongin, la bek pen li bang om hi. Ka kikhop zawh pen la kam pen i kha mai ding hi ci-in ah kei le kei kiphat pak mai ding hi. Halleluiah. Amen. Tua zong pen hih tak tangah pawlpi nungakte, Sia Thang Dam nang thugen nai le nang tangval lai luang nai teh, ko nungakte la sak lo ding ka hi hiam ci-in ah hong koko in ah, hang ken hun tawm lai ciang a hong lo lai hi. Halleluiah. Hih bangin ah Pasian mite hong zang ziahziah in ah, Pasian min phat nuam mi khempeuh hih tak tangah naupangte nuam la sak pak ve ci leh a hun mahmah, a hun kicing mawk bek hi zaw ahih manin ah Pasian thupha hong piakna pen i mit mahmah in mu thei manin ah lungdam hang. Amen. Tu-in ah hunpi pai manin ah kiamna bang khat nei sa. Kote i tang nei Pa Pasian, tuni-in ah keimah mawh nei, na tapa kicing lo na tapa in nangma thute genkhia dingin nangma mai le mipi mai-ah ding ka hih manin, Pa nangman thupha hong pia in, ka muk ka kamte hong zangin, ka leite hong zangin, ka khut ka khete hong zangin, mipite adingin hih ka dinna in a mawkna dinna hong suaksak kei ta in. A lungsim kongkhakte honsak inla, tuni a kigenkhia ding, a kihawmkhia ding thute nangma kiang pan pai hi cih upna nei-in, hih kigen thute nuntakna sungah a zang thei mimal khat ciat ahi dingin thupha hong pia ding utin, Jesu Khristu min suang kong kiam kong ngen hi, Pa Pasian aw. Amen. Tu-in ah tuni thulu pen tuma kum khat lai nung kum in ah a kiseh hi in ah, kum khat lai ci leng zong hi thei, kha khat kha nih lai ci leng zong hi thei a hiam? Nai ahih manin ah kum khat lai in ah a kiseh, hong kiseh hi in ah, SDA upna thuguipi 28 i neih sung panin ah a 12na le 13na tawh kizui-in a gen dingin hih tak tangah church pastor te li le pawlpi makaite in ah hong seh ahih manin ah, kei zong gen thei takpi ding ka hiam, hi mah ding hiam ci-in ah kei le kei thu ngen kawm in ah ka kankan hi. Kei bek i theihna zong kicing lo ding ahih manin, i siapi i muan i suan zaw deuh, kei tawh ka kizop theih zaw deuh siapi nih le thum zong dong kawm, ken zong laibu li le nga sim kawm in ah, internet pan nei zong in ah, en kawm in ah kiging kei hi. Ahi zongin ah kei kiginna pen a mawkna zong hi thei ahih manin ah, a mawkna ahi lo ding hi taktak mimal khat ciat in ah na huh nading un ah a masa penpen in ah limtakin na ngaihsak te ta un ci-in ah hong thum masa hi. A nihna ah ka thugen hong tom luat khak zenzen leh mipi khempeuh in nong maisak nading un ah a nihna kong thum nuam hi. Nong maisak lo ding hiam mipite? Ka thugen a tom luat zenzen leh nong maisak un ci-in ah masa in ah hong thum nuam ing. Nong maisak lo ding a guai? Maisak lo ding, khut lam sin maw le masa in ah. Nong maisak mai lungsia thang na ci pen khut lam. Lungdam ing. Tu-in ah kei maisak ding vive, ka mawhna khialhna ka hauh mahmah, maisak ding vive. Tua timtem na hih manin ah lungdam mahmah ing. Tu-in ah SDA pawlpite masuan, pawlpi le masuan cih tawh kisai in ah, hih SDA upna bupi 12, 13 sungte bulphuh in ah a tomin ka hawm sawn nuam hi. Tua sungah bang teng tawh a masa na hawm nuam ka hiam cih leh, pawlpi i cih bang hiam? A nihna, a ciang lai pawlpi i cih kuate hi hiam? A thumna, tuate i masuan in bang hiam cih thupi thum ngaihsut dingin a tomin ah kong teel hi. Hih teng i teel theihna in ah a masa in ah tangthu tomno khat zakzaksa. Tangthu pen zong tangthu mawkmawk hi lo, Zomite sung pan a tangthu a piang khat hong gen ding hi. Galngam tangthu, galngam a za nei hi, khut lam pak sin mun galngam. Galngam tangthu za nei buang in ka tan bangzah lai hiam khat in sin ning a ci teng. A thei pen tamzaw hi. I theihsa hi mah bangin ah, kei a tom cikin ah hong gen ni hi. Galngam in ah pen a paipaina, a suk a to hi zong, gam sung ahi zong, sabetna a paipih, a tonpih, uital muan mahmah khat le zawh ngiau khat ni hi ci. Tua teng tawh pen amah koi mun koi mun a pai, gam sung a pai zong, gam pawh pai zong, tua uitalte tawh, uital le zawh ngiau tawh paipih tonpih den hi. Tua leh hih galngam in pen kumpinu kici khat tawh kiho bel a kiciamnuih hi. Tua kiciamnuihna uh pen ciamnuih galsawp cih dan khat in ah hong om in, tua kumpinu in galngam pen na bum ek mawk hi ci. Na bum ahih manin galngam i lutang pen suangpi nin tep ci. Suangpi nin tep lutang. Ahi zong galngam in zong pen ai nei ahi ve. Tua a kibum pen ai a man la khia thei lo. Ahi zong tua ni pen galngam in ai na pua kha lo zenzen hi ci. Ai pua kha lo ahih man bang cih ding cih a ngaihsut tak ciangin ah, a muan a suan a uital le zawh ngiau kiangah, kei na pu hih bangin ah, dawi nupinu in ah, kumpinu in ah hong bum in ah, ka lu suang tawh hong tep ahih manin ka ai in ah va laksak un ci-in ah sawl hi. Tua leh zawh ngiau le uital in ah, va la un ngei pu ci, a pai mah na khawl phot un. Hih ai nong la, la a nong pai kik uh ciangin uital in hih ka ai hong kem kei hen a, zawh ngiau in a kam sungah ai hong pua hen ci. Uital in kem leh mi mu, a kam sungah kem in ah hong pai leh mi mu leh mi tawng kha ding ahih manin, mi tawng leh tua ai kei ding ahih manin ah piang thei lo ahih manin zawh ngiau in kem hen ci-in vaikhak hi. Limtakin a vaikhak pen a nasemte gel, a muan mahmahte gel in, aw le, pu lungmuang in ci-in ah va ciah pah phiauphiau hi. Ciangin ah inn tung, inn pan ai la, tua le ai la khit ciangah uital zong kithamuan pian ahih ciangah a zawh thawh ci phei ziau, zawh ngiau nih a mit a mei na khup lian. Kei man kem, kei man pua ding hi, kei kimuang zaw hi, hi ta uital in. Tua le uital in zawh ngiau in zong nial lo in ah a nih hong pai hi. A kam sung hong pai, hong pai uh a kipan pen galngam tawh kinai semsem ahih manin ah tua a tep, a lu a tep suangpi pen a thepthep in ah kikhia ziahziah ci. Hong nai semsem, ke semsem hi ci. Tua le lui neu khat tawh kena sing luang kidawh khat tua. Tua na hong pai laitak ua mihon khat tawh kigal mu sese. Tua le uital in zong i theih tham ah gum gum ci phei. Hong tawng hiau mawk a ton leh tua ai pen lui sungah tui in tai suk. Ai in pen ka pu galngam van suangpi in tep e ci-in ah awng suk ciauciau hi ci-in tangthu mah tua pen awng suk ciauciau in ah gamla semsem a min a pu galngam i lui a tep suang pen kiam nawn lo in ah om suak hi ci. Hih tengah uital in ama nasep thei lo in ah a kam sungah a om bang hiam cih thei lo in mi tawng khai manin ah ai kiat suak hi. Tua hangin ah ama nasep bang hiam cih a theih loh manin a pu in gingtuak hi cih pen a masa in ah hong theisak nuam ing. Tua ahih manin ah hih takah Adventist ten zong pawlpi le sep ding masuan cih tawh kisai in ah pomdan thupi nei ahih manin tua tawh kisai in ah hong gen nuam ing. Hih pen mimal khat ciat in ah kigengen lo ding ahih manin limtakin na ciamteh un cih pen hong hanthawn nuam leh lai ing. Masa penpen ah pawlpi cih tawh kisai in ah pawlpi cih ciangin cih SDA ten, SDA pioneer, SDA mi masate in ah SDA pen pawlpi ci nuam lo hi. Bang hang hiam? Pawlpi kici leh nidang lai-a Europe gama om pawlpite in bangci thukhun, ahih kei doctrine, ahih kei creed cih pawlpi thukhun, ahih kei thukham policy maw nei in kul ta hi. Tua ahih manin ah hih thukhun, thukham doctrine nei zenzen lehang Europe gama buainate hong tung kik ding ahih manin hih pen pawlpi ci kei ni ci-in ah gen, amau pen movement kipankhia cih pen zang zo hi. Tua ahih manin hih pawlpi cih kammal sang movement cih hong patkhiat, hong zat zawh ciang SDA Pioneer te hih Khristian dangte neih loh, muh loh, tulai thuman tangko khiat ding a tom vilvel khat nei ung, nei hi hang cih amau ki-um uh ahih manin tua tangko khiat ding kipan khia movement cih hong teel uh ahi. Tua tulai thuman a cih present truth, tulai thuman a cih in bang hiam cih pen a masa in a en ding hi hang. Tua tulai thuman a cih tengin a mathakna bang hiam cih na ciamteh pah le hih pen a tampi in kithei khol lo ahih manin a, kikan khol lo ahih manin na ciamteh pah uh. Nam nga in kikhen a khatna, Jesu hong kum kik baih ding cih khatna amau i present truth lakah a hel uh ahi hi. A nihna, misiangte in khua phawk, khua phawkna nei nawn lo. Cih lohna bang, sikha om lo. Satan in bang ci, sikha tawh mi khem, ci ta khem, sikha, sikha hopihna cih pen tu hun nunungah nak pawm a. A sisa i it mahmah i ta ahi zong, i tu ahi, i lawmpa ahi zong, i lawmnga i nu ahi zongin, tuate hopih theih nang, sikha hopih nang, tua takin pawm mahmah cih pen i phawk ding, tua pen hi taktakah i um hih present truth. Tulai thuman nambat nihna, misite in khua phawkna nei lo cih nihna hi. A thumna, Sani ni pen Sabbath ni mah hi cih upna a nei thuman hi cih a umte hi. A lina, 1824 kum a kipanin vantungah thukhenna kipan hi cih a umte. A ngana, Sa Siang le Sa Nin khenna cih teng, Sa Siang le Sa Nin, Pasian in nek ding nek lo ding, Siangtho Laibu 11 sungahte Pasian in hong gensa hi, Mosi tungteng lahsate, ama mite i tan ding, omzia ding, nek a dawn dingte hih um hi a, hih bang kisang hi cih Pasian thu, tulai thuman nga sungah hih teng kihel ahi. Hih thumante a sang dingin a lampial a ci uh Khristian sang nih tam Protestant-te pen Babylon hi ci-in ah amah um uh ahih manin tua ama lo upna a nei hih Babylon pan sapkhiat dingin ah, sapkhiat ding, samkhia ding cih pen amau in masuan lian pen in nei uh hi. Hih thu teng pen vantung mi thum tangkona ci uh a, Mangmuhna a lian 18 a neu 4 den a i thumulphuh. Babylon pan paikhia un, hih mite i thuak bangin thuak kha ding na hih man hong paikhia un ci-a hong sapkhiatna, vantung mi i hong sapkhiatna, vantung mi aw ging ciaicia hong sapkhiatna, tua tawh kizui-in Babylon pan sapkhiat dingin tangkona hi ci-in ah pom uh hi. Babylon pen a puk sasa neitang Khristiante cihna hi ci-in um uh hi. Hih pen hih Pioneer SDA pawlpite upna hi. Tuate sung panin SDA hong lut dingin tangko belin nei uh hi. SDA pen a tuam vilvel mihon khat, call out, Mangte call out, saptuam, ahih kei mihon a tuam vilvel mihon khat in seh uh a, pualamte tawh kizopna ahi zongin kisawhpawina pen Babylon tawh kizopna bangin tuak uh ahih manin lipkhap uh hi. SDA te tua bangin ah tuak uh ahih manin pawl dangte pulpit luah ding cih khawng, pawl dang siate pulpit luahsak ding cih khawng, ahih kei leh upna tawh kituak lo hih pulpit tungah doctrine-te gen ding phal lo uh hi. Tua gen kha, a hawm kha, gen hi kha a om zenzen leh zong hih pawlpi thukhun tawh kituakin ah, sintelna nei, kawkkoih ahih kei leh, phawng ta dih pia cih bangin nei uh hi. Ahih kei leh henkhia cih bangin nei hi. Hun teng pai tawh tungin tuni ciangin tua pawlpi, dena movement kipankhia cih pen hong zang nawn lo in ah, tua panin ah bang zang uh hiam cih leh, hih kammal church cih kammal, pawlpi cih kammal hong zang zaw uh hi. Hih movement a kicih lai un ah nasep masuan, hih mission statement maw, mitsuan a kilawhna hi a. Church hong kicih ciangin ah, damdam in a kipawlna hih institution-te ahi zong bulphuhna kilawhna ahi hi. Hih pen Doctor George Knight, Church for Identity cih tawh kisai in ah, khawngpi khatna sungah a gen ahi hi. A nihna, pawlpi cih bang hiam? Pawlpi cih pen Mikang pau in church cih hi a. Hih a khiatna tua meaning in lian lian call out zong kici thei. Saptuamte, teltuamte hi thei. Hih pen hih kammal pen koi pan hong pai hiam cih leh German pau pan, Germany, German pau pan a hong pai, hong kipankhia hi a. Kirche cih ahi hi. Hih German ten hih kammal pen Kuriukon, Kuriukon pan a a lakkhiat ahi hi. Laisiangtho sungah church cih kammal, church a cih ciangin ah a bulpi taktak in ah mihing kipawlna hi lo, mihing hi masa hi. Thu-um mite pen hih Lai Siangtho hun lai-in ah khuahar ci-a saptuam cihna zong hi pah hi. Tua in pen vai khat peuhpeuh ading a kikaikhawm mihon khat peuh a genna hi, ahi. Tua kammal pen Israel-te cihna in zong Lai Siangtho lui lai-in a kizang hi. Lai Siangtho thak ciangin zong Hebrew pau in ah khuahar mah ci-in ah, Greek pau in ah ekklesia, ekklesias ci-in na let a, tua zong kizang hi. Thanuam ah hih kuriakon cih kammal khat, pawlpi cihna pen kammal pen om lai hi. Tua kammal pen kurios, Topa cihna hi. Kurios, KURIOS, kurios pen Topa cihna hi. Tua ahih manin kuriakon cih ciangin Topa a, Topa neihsate, Topa tawh kipawlte cihna hi pah hi. Tua hi a, Lai Siangtho thak sungah hin Topa pen Jesu hi a, tua Jesu tawh a kipawlte in Jesu nungzui ahi hi. Tuate in Honpa le Gumpa in Topa in Jesu a sangte ahi hi ci-in ah Johan a lian 14 a neu 1 pan 3 sungah kimu thei. Sawltak a lian 4 a neu 12 sungah zong kimu thei. Tua leh pawlpi omzia cih tawh kisai in en suk lehang, pawlpi pen pang nih in kimu thei hi. A masa in ah bang, muh theih pawlpi, visible church. A nihna ah, muh theih loh pawlpi, invisible church ci-in nam nih in hong kikhen a, hong kikhen hi. Hih pen, hih pawlpi upna laibu 12 sung a khen pai, laimai, laimai bel gen gen, sa pai sagihna sungah kimu thei. Hih kipawlna, hih muh theih kipawlna cih pen, kipawlna synagogue cihte, zum cihte kipawlna ahi hi. Matthai a lian 28, 19, 20 sungah, note pai pai kawm in ah mi khempeuh ka nungzui suaksak un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptize un cih hi a. Tua teng pen ka thupiakte a zuih nading un na hilh un cih ahi. Hih tua dinga kipawlna muh theih pawlpi, visible church ahi hi. Tua khit tak ciangin ah hih invisible church ci-in muh theih loh pawlpi, a kimu thei lo pawlpi cih tak ciangin ah, hih kimu thei, muh theih loh pawlpi pen hih SDA te bek hi lo, leitung piancil panin Pasian um a bia in thuman tawh a nungta mite ahi hi. Lai Siangtho hun lai-in ah, Elijah hun lai, Elijah pen kumpinu in that dingin a delhdel lai-in ah, lungkia lua-in ah a om laitakin, Elijah in Pasian aw, hong that in ci-a a nget laitakin Pasian bang na ci hiam cih leh, Elijah aw, lungkia kei in. Ka thu a zui sitset nang a, nang sim loh mi 7000 bang mi siangtho ka nei lai hi ci. Tuate pen mi siangtho hi, muh theih loh pawlpi sungah omte ahi hi. Hih muh theih pawlpi in den ai ci. I masuan Matthai lian 28, a neu 19, 20 sungate pen sep ding ahi hi. Tua hi tak ciangin ah, hih ciang pawlpi kipawlkhopna pen thu-um mimalte nuntakna le kalsuanna ah Pasian tawh kizopna, upward maw, tunglam tawh kizopna, kiphungvuhna, inward nurture, le sepkhiatna, outreach teng a kim a khantoh nadinga kipawlkhopna ngimna hi. Hih pen SDA te upna laibupi sungah mimalte i kipawlkhopna cih thu sungah kimu thei. Tua ahih manin pawlpi cih ciangin kipawlna, biakna, biakinn cihte hi masa lo-in ah, thu-um mi Jesu um a, a sapkhiat mite ahi hi. Hih pen SDA Theological Handbook cihte, Bible Commentary cihte, hih series volume 12na sungte ah kimu thei hi. Tua manin a tomin gen le hang Pasian tawh, Pasian pawlpi cih in ah, Jesu pen Honpa le Topa in a pom thu um a, a kibaptize le leitunga om mimalte ahi hi. Tuate lakah SDA te in midangte neih loh thupuak message nei-in ki-um a, tua masuan up bek tawh pha lo-in ah puakkhiat ding, tangkokhiat ding, Pasian in hong sawl hi cih um uh hi. Hih pen mipite i deih ding siamna pilna hi. Tua khit tak ciangin ah, a cian lai pawlpi cih tawh kisai-in ah, Remnant Church, a cian lai pawlpi cih tawh kisai in ah tawmkhat en suk ni. Laisiangtho sung, Laisiangtho a nunung penpen Mangupa Johan in ah hun nunung ciangin a hong pai ding thute kitel takin ah hong lak hi. Bek tham lo in ah Paul te zong Peter te in ah midangte neih loh hih thute hong hilh, hong vau, hong phawng den uh, hih amau i laibu at sungte ah hong gen den uh. Tua ahih manin hih Mangupa Johan in a cian lai pawlpi remnant church a cih bang ci bang, koi koi ci bang mite hiam cih a genna bang khat en suk ni. Nambat khatna, Pasian thukham a zui mite, a cian lai pawlpite i neih ding thute, a cian lai pawlpite in hih a neite maw? Mangmuhna lian 12 a neu 17 sungah kician takin kisin thei. Tua khit tak ciangin a dena tuiphumna siapa hong pulaksa hi. Jesu teci panna a neite, tua sungah bangci Kha Siangtho hilhna, ahih kei leh Kha Siangtho silpiak cih pen dena hong genna tungtawn in ah a neite cih, a umte, a zuite cih hih upna, amau i hih remnant church a cian lai pawlpite i neih thu, thu thum ahi. Tua pen Mangmuhna lian 19 a neu 10 sungah kician takin kisin thei hi. Tua ahih manin hih tak tengah en pak lehang, hih thum teng pen en nei i hiam, nei lo i hiam cih pen masa in ei kisittel ding. Na neih leh nang hih a cian lai pawlpi remnant church hi pen, na neih kei leh hi lo cih pen ei le ei kisittel ding kisam. Sawltak Paul in mite in Jesu hong pai kik ding a ngak tintente hi ding, tua Kha Siangtho hih remnant church te maw, Kha Siangtho piak thupha, thupha ngahte hi uh hi ci. Korintu masa a lian 1 a neu 7 pan 8 sungah kisin thei. Hih teng pen koi sungah kimu thei hiam cih leh Counsels for the Church cih laibu sungah kimu thei, laimai 10na, lai paragraph 1na kimu thei. Hih amah a tunga i etsuk deudeu pawlpi, pawlpi cih bang hiam, pawlpi omzia teng ensuk khin hi a. A cian lai pawlpi kici kuate bang, bangte hiam cih ensuk khin hi a. A tawpna pawlpi masuan. Dena i cihna pawlpi i cih pen kua hi ci ka hiam leh, hih tak tengah om mihing, Jesu honpa le gumpa a um mite pen pawlpi. Tua teng kipawlkhop, hong kipawlkhop na pawlpi cih kisuak thei pan hi cih. Ahih manin hih tak tengah mihingte i masuan, hih thu um mite masuan cihna hi. Pawlpi masuan i cih tak ciang zong mimal i masuan cihna zong lam khat pan kigen thei. Tua ahih manin ah masuan i cih ciangin ah sep ding, i bulphuh a lian pen cihna hi. Pawlpi kim hi ta leh, kipawlna khat peuhpeuh hi ta leh masuan cih khat ciat pen bulphuh ciat uh hi. Tua lakah SDA ten masuan pen SDA mission statement sungah kimtakin kigelh hi. Tua in i thuman telna tungtawnin ah kikoih ngimna ahi hi. Tua statement pen Jesu in a nungzuite tungah dena i gen, Mate 28, a neu 18 le 19 sungah i gen. Note pai kawikawi unla mi khempeuh nungzui suaksak un. Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh na baptai, na tuiphum un. Keimah in note kong piak thukham khempeuh a zuih nadingun na hilh un, ci ngiat. Hih pen, hih thu, hih Lai Siangtho mun pen hih ciang pen Khristian khempeuh, pawlpi khempeuh in thubulphuh in zang uh hi. Hih ciang pen SDA ten zong a relationship to another Christian cih thubulphuh, thulu na ta tua tawh kisai in SDA ten tawh hih pen pawlpi dang khempeuh nei hi cih na i sang thei, i vekpi in sang thei. Ahi zongin hih tak tengah bang gen hiam cih leh, keimah note ka hong piak thukham khempeuh a zuih nadingun na hilh un cih pen a tamzaw in i hilh lo sese hi. Tua pen i phawk ding kisam. Thukham tawh vantung gam ngah ding lua, bangci bang nungta ding hiam, Pasian bangci bang deih hiam cih pen hilh ciat ding, Pasian i zia le tawh hilh ciat ding pen Pasian hong gen na hi. Hih dena i cih Khristian dangte khempeuh zong hih dena i gen Mate 28, 19 sungah a gen pen hong pawlpih hi cihna pen GC bylaw working policy sungte ah kimu thei. SSD ahih kei leh GC working policy sung, bu sungte zong a kician takin a kisin thei. Tua pen lam in ah Isaiah ten Mangmuhna lian 14 a neu 6 pan 12. Pulpit ah vantungmi thum thupuak pen pau khempeuh, nam khempeuh, pawl khempeuh tungah puak dingin ngimna nei hi. Tua in Esther kiphuhna i a bulpi ahi hi. Tua thu ah i zia in Ellen G. White kamsangnu Ellen G. White bangci bang na gen hiam cih leh, "The church is organized for missionary purpose." Pawlpi in pen hih a kipatkhiat in puakkhiat ding, nuntak a thupuakkhiatna ding a kiphuan, a ki-organize, a kilom hi cih pen i zia in hong gen hi. Tua pen hih Asia masa pioneer mi masate in ah, hih takpi mah ding hiam hih pawlpi cih, church cih pen i zang ngam takpi ding hiam cih amau le amau in lunglau khalau hi. Bang hang hiam cih leh i gen mah, i gensa mah bangin Europe gam ah bang hih biakna hang kibawlsiatnate, hih biakna i cih leh thukham, ahi, thukham hi lo in ah, doctrine hi, pawlpi doctrine, ahih kei leh policy maw, creed cihte koih kul ahih manin hih a zui lote sitter in ah koih ding maw, bang cih ding maw cih koih kul ahih manin tua a ngeina hong bang kikha tam maw cih khalau ahih manin, bangci pawlpi phuan ngam lo hi. Ahi zong, i zia in bangci bang lai ngat kikhiam tua bang tak ciangin ah Pasian nasep nading ngimna tawh kipawlkhopna, kilomkhopna, organize ding pen lunghiang kei un ci-in ah hanthawn kik hi. Tua ciangin ah hih Esther pioneer te in ah 1863 kum a kipan in ah pawlpi church ci-in ah organize na maw, kilomkhopna hong phuan pan ahi hi. Tua manin Esther te pen Khristian lakah khat ahi hi. A dangte hi lo, vantungmi thum thupuak a ci uh tangkonate, leitung bup a kizel nading ngimna tawh leitung bup in kipawlna nei hi. Tua kipawlna in bangci bang kizopna nei hiam cih pen tawmkhat hong gen nuam ing. A masa in ah kipawlna masa in ah mimal thum, mimal i masa hi. A nihna group, a kei hi, nih le thum om a kipawlkhopna group, i pawlpi kizop dan, mimal masa pen mimal. A group, group khit tak ciang company ci-in ah mi 30 kimkim, 20 kimkim kipawlkhopna company kici. Tua teng khit tak ciang ah tua sang ah a tamzaw hi, hong gualzo tak ciang ah church pawlpi ci-in ah kikipsakna kinei. Tua khit tak ciang ah en bangci bang kimu hiam, eite ding gam ka teh gente pak le hang. Pawlpi gualzote pen hih khat le nih om. Gelzang khua bang en le hang pawlpi nih le thum om, pawlpi kici nai lo, tua pen mimal hi lai phot. Mi 50, 10 bang phak ciang tua group, ahih kei company kici. Tua teng khangto le pawlpi, a picingsa pawlpi, mi a 10 tuiphumsa bang zam ding cih pawlpi, a neihsa pawlpi cih bang kipsak hi. Tua khit tak ciang ah pawlpi khit tak ciang bang om, circle cih, circle, huampi khat, ahih kei district khat, ahih khat kici mai ding hiam, tua pen kinei. Tua khit tak ciang ah mission, ahih kei section, tua tak mi om section, mission conference, ahih kei mission, hih section cih bang na kikhen hi. Tua tungah union kinei hi. Union mission ahih kei leh union conference nih. Amau i hat dandan tawh kisai in ah conference ahih leh amau le amau ding thei lo, mission ahih leh ding thei nai lo ci-in ah amau i ngah dandan tawh kipawlna a leudeuh kinei. Tua tungah SSD ci, division ci-in ah, hih division masa in gen le hang, tua circle sungah pen pawlpi 10 bang om thei, 20 bang tam thei thei. Tua khit tak ciang ah tua teng pen a gam a zaw in ah a uk in ah mi section kinei. Tua section ah tam na deuh a pa mah e khat sak lam, Kawlgam sak siah cih mah. Tua teng a uk ding in ah tawmkhat a zai zaw deuh in ah union conference, ahih kei union mission kinei. Tua teng in pen gam khat ciang a uk thei ding, a makaih thei ding in ah kiguan. Tua sungah, tua tungah division, division sungah pen A division, SSD division bangah union mission, ahih kei union conference pen 13 bang kinei. Tua teng a uk ding in ah GC tua cih bang na kizom to diudeu na kiom hi. Hih pen Esther te i kizop zia cih pen hong theisak beh nuam ing. Tua in ah ei bang in ah ut bang in ah tua bang guak, ei guak tua ci ni, ei guak pen tua ci ni, tua gamta ni ci ei le i thei lo hi cih pen Esther te omzia tawmkhat hong gen beh nuam ing. Hih pen i tawh i lungsim tawntung ah i phawk ding pen thupi mahmah ding hi. Tua bilbial teng pen en suk le hang, masa pen ah pawlpi in bang hiam? Masa pen ah pawlpi, pawlpi i cih bang hiam? Pawlpi omzia, a cian lai pawlpi bang teng hiam? Tua i masuan bang hiam? I ki-up teng pen a telsiam in tuan ing. A tawpna in ah khupna in ah nambat khatna bang hiam cih leh, Esther te pawlpi cih sangin ah movement cih deih masa zaw, a hang pen pawlpi kip khat hih sangin thukhun, tuhun a thuman tangko khiat ding thupisak zaw. Pawlpi ah om ding sa, thuman tangko ding masak zaw ngiat, tangko ding cih hang ahi na, pakhatna. A nihna, pawlpi cih pen kipawlna organization hi lo a, thu-um mimalte hi zaw hi cih i tel ding. Pawlpi cih bang hiam, pawlpi bang hiam, hih biakinn maw, hih khan sung maw, bang hiam cih i tel leh thu-um mimalte hi masa zaw hi zaw hi cih pen thei ding. Tua manin thu-um mimalte kikholh khopna, kipawlkhopna pen pawlpi kipawlna hong suak hi bek hi. A thumna, thu-um mimalte kikholhna sungah a kihelte in nasep ding, nasep nadinga thatang na neihsa gawmkhawm in sem ding uh hi. Tua sungah a om lo, a khangkhang a thuman a zui, Pasian a bia khempeuh zong thu-um mite pawlpite mah ahi hi. Tena muh theih loh pawlpi sungah om i cihte ahi hi. A nihna, muh theih pawlpi in a masuan dingin a dangte sangin thu masa zaw in a ngimna pen mission statement cih in koih uh hi. Tua a mangngilh leh hih ei masuan ding dena i gen masuan, mimal i masuan i cih i mangngilh leh dena masa penpen a tangthu i gen galngam i ai a pua uital tawh kibang ding hi hang. Hih i masuan i mangngilh leh dena galngam i uital in ama kep ai mangngilh in ah mi tawng kha in ama sep ding ama neih ding nei lo ahih manin a pu in gim thuak lo hi. Tua manin hih tak tengah en i masuan bang i hiam cih pen i theih ding thupi hi. Hih tak tengah mimal khempeuh i tavuan ahi hi pen i masuan in bang hiam cih i masuan i theih ding kisam. Tanglai in ah Israel ten zong a masuan ding uh mangngilh in thudangte a pi koih zawk manin ah a inn uh tan lawh, sal tan lawh lian in ah om uh hi. A gah lo kung khempeuh kiphukin a gahsak mite tungah kipia ding hi cih pen Lai Siangtho sungah hong hilhcian ahih man tua pen i phawk ding kisam. Tua manin SDA mimal le kipawlna in zong i masuan ahi SDA i hihna a bulpi pen vantungmi thum tangkona i kin kei leh a gah lo singkung bang i hi ding hi. GC General Conference President lui a sem ngei Elder Falkenbach in ah hih nasepna cih tawh kisai in ah bangci bang gen hiam cih leh, mawtaw puan lakah awk bangin a pei kilawk pei mahmah ta leh lehmal khat zong a kil lo tawh kibang thei hi. Hih tak tengah nasem buai lua kisa, hih tak tengah humsel bang ei kibuaisak lua kisa i om mahmah hangin i nasepna hong kin kei leh bang i ci ding hiam? I nasepna a kin ding thupi, i ma i nawt ding thupi hi. Tua manin SDA ten zong i thuman i neih kisak theihpih lo, kisak theihpih le angtanpih lo in ah mite i hotsawt ding masuan thupi pen i nei hi. Tua dingin Pasian in pawlpi hong piak mimal talent, sum le pai, pilna, cimna khempeuh tua ding takin i zat ding ahi hi. Hih pen hih tak tengah om ZSC pawlpite in ah mimal khat ciat in kizang. Tu-in ah Kawlgam ah haupi a effort i neihsa, hih tak tengah mimal khat ciat i neihsa sung panin effort bawl dingin kikoih. Tu-in zong kipan khin kha ding hi. Zong man khin kha thei ding hi. I pawlpi siapite zi khat in ah bangci man pau ngei hiam cih leh, effort ka bawl uh a ci. Na siam VC Mangte, Muanpite ka sam uh hi ci. Ahi zongin ah bang mahmah kha man kei ung ci mawk ahi ve. Ken dawng ding ci ngaihsun hi. Ahi hang dawng nai lo. Ahi hang ah gen kik hing, mi mai a dawng lo in ah gen kik hing. Pasian nasepna ah lasate in deihtakin ah mite tawh kipawlkhawm in ah Pasian min phat ziahziah ding a, Bethel un ah hih banga min hong sa deuh, min nei deuh mite i sapna hangin ah a lasa ngai ding mahmah, a la ngai ding mahmah mi tampi tak hong pai ding ahih manin, tua hong pai mi tampi tak teng pen thugente, pastorte zong thu, Pasian thu na hawmsawn ding cih ngimna hi a, tua kikhel ding cih teng pen Kha Siangtho nasep ahi hi. Ei nasep hi lo hi. A telsiam in Pasian thupha pia suk ta hen. Tua ahih manin hih tak tengah zong haupi khua zong effort bawl nading sum teng 10 maw, teng 20 maw bei kha ding hi. Gen thei keng. Ahi zongin hih teng 20 bei a kha man lo i cih khak leh ei khiatna hi. Nang i sep, nang le kei i sep dingin semkhia ding ahi. Pai in ci pai ding hi hang. Gen in gen ding hi hang. Tua pen ei sep ding ahi. A piangthaksak ding, mi nuntak a kikhelsak ding pen Kha Siangtho ahi hi. Eite makaih Kha Siangtho ahi hi ci pen telsiam cian hi. Pen tho nunah Noah hun lai-in, Noah in Pasian sawlna lungsim tampi tawh mang a hia mang lo. Hih takah mimal khat a theite khut lak hong gen pak sin maw. Mang a hia mang lo. Mang lo hi. Ahi zongin Pasian sawl teitei hi. Amah zong mun lo te nial teitei ahi zongin pai teitei hi amah zong. Pai in ah amah uh lopipi pai in ah tavuan a ya cin. Palikte ni manin tavuan a ya va cin. Amah zong Pasian sawlna amah bangin Pasian sawl dan mah in ah Nineveh khuapi sungah na kisik kei uh leh Pasian in hong hal tum bang hi ci-in ah, ni thum na lam khawng lam siau na awng phei hi ci ei ve. Awng phei a lungsim pa zang lo. Pasian in sawl piang thei mahmah lo, a ut lo luat man a, hih Pasian nasep ding gen ding a ut lo luat man a, ngapi gil sungah sun thum zan thum bang na om man ci-in ahi ve. Pasian thu gen ding ut mahmah lo. Noah ahi. Ahi zong hih takah ken a ut loh nam a gen nuam ka hi kei hi. Pasian gen ding a pai le hang, sawl hang, pai le hang a kikhelsak ding Pasian nasep hi cih pen Noah tungtawn a kimu thei. Noah in a lungsim tampi tawh a sem hi kei phial zongin pai a, Nineveh khuapi buppi kikhelin vut le vai a suak ding pen puanhampi silhin vut a kibualin a mawhna kisik ahih manin kihal nawn lo lian hi. Hih tak tangah om siate khat ciat in zong i nasepna ah i lungsim takpi zong hi lo kha thei hi. Phamawh kei. Gen ding a thupi hi, sep ding a thupi hi. Gen limlim ding, sem limlim ding hi hang. Pasian in ah mite lungsim, na aw a za khate lungsim na lawngsak ding a kikhel kha ding hi. Hih tak tangah nasepna, nasep ka kipatna khat phawk kha hi. I nasepna i pite, i kei pute na i an sa, i kei i sai khat peuh a cawngia ding promotion bawl hi na, cawngia lai a dal 1000 bangin nei uh hi, a dal 3000 bangin nei ding. Open nasemte man kal na mi khat 500 ta hong pe ding ma hong min cin. Nasemte pai in mawtaw tung khian pai in block sungte koih bangin man ziau ahi ve. Ka lungsim sawt ngaihsun. Hih bangin ah Pasian i thute a ci hih laite pen mimal khat in 300 ci kei ni. Mi khat in 30 na ke thum ta bek hong siat phei leng tam lo sia kha mah ding hi zong sum sia khat ni a. A sia lo khat nam zen le zong hih i bawlna hang a bei 3000 bang a bei ahi zenzen le zong hih na lai a themno khat hang a mi a kikhel mawh le mi kikhel khat ngom le hih mi kikhel mi khat i man pen kiseh thei lo hi. Leitungah mi khat bekbek nangawn mawh nei om le zong Jesu in hong tan ngen pai teitei ding hi cih pen i mu ahi Jesu in. Tua ahih manin hih laktangah ei mimal khat ciang i nasep ding pen mangngilh lo ding hi hang. Gamlai zong bawl lai ding ci hang, hih pawlpi panin ah sum zong kikhak khin kha ding hi. A bawl nadingin ah lunglipin kici hong kigen sa mah bangin project thak ta hih bang a omte zong hih panin kikhak ngiat hi. Bang hang a khak? Kawlgam ah zong kilei thei, Kawlpi ah zong kilei thei lai. Hih mahmah pan limtakin khak ngiat, vei ngiat i hih man hih taktak mimal khat te kigawm khawm a, dena kipawl khawm a, kigawm khawm a, i zat tung man kikhak ahih man Pasian nasepna i vekpi in kihel hi hang cih pen hong phawksak nuam ing. Tua mah bang hih taktak hih Malaysia sung ahi zongin mun khempeuh ah i sep ding i masuan dena pawlpi masuan, mimal i masuan pen hih taktak mimal ten kei kicing ing ahi zong ken thu gen thei in, la sa thei in ci hi lo in ah ka hih bangbangin Topa hong zang in, hong zang in a ci nuam, ka hihna bangbangin hong zang in a ci khempeuh hehpihna tawh hong ding un ci kong ngen nuam hi. Gen pah ni ci tuan keng, hong zang limlim in, Pa hong zang, na zat ding ut ing. Ka hih theihna bangin ah, tenin ah i gensa Noah bangin ah lungsim pha lo pipi in ah i sepna ahi zongin, i sem phial zongin, ahih kei leh zukham pipi man, kunza muam pipi ahih man, i sepna Pasian thuman khat i gen theihna ahi zongin, ka hih theih bangbangin, Pasian ka hih bangbangin hong zang in a ci khempeuh vekpi in, a ci khempeuh hehpihna tawh hong ding un ci hong ngen nuam hi. Naupang ahi zongin, ulian ahi zongin, ka hih bangbangin Pasian Topa hong zang in a ci khempeuh i om leh Hehpih ding hi hang. Lungdam mahmah hi hang. Hih bangin ah Pasian a dingin ah pawl masuan, i pawlpi masuan, mimal masuan ah i vekpi in ah pal kihel kim nuam i hih manin biakpiak thupha hong pia suk ta hen. I vekpi in ki-apna khat nei ni. Kote ngeina nei Pa Pasian, tuni-in ah mawh neih khialhna dangte hi takin na mai nuai-ah kong ding uh hi, kong kun uh hi. Kong din kong kunna un a mawkna hi kei Pa aw. Ka hih bang un nangma masuan ah, nangma pawlpi masuan ah sem ding a masuante sem nuam ka hih manin ah kote nangma tungah ka kitangkona in kong ding uh hi. Pa, nangman thupha hong pia suk ta in. Mimal khat ciat i ki-apna thupha hong pia suk ta in. Tena pawlpi ahi zongin, pawlpi masuan, pawlpi omziate, masuan dingte khempeuh ka thei khin uh hi. Bangci bang gen ding, bangteng hih ding cih kote in ka thei uh hi. Hih a gen thei ding Pa, ka hih bang un mimal khat ciat in zang suk ta in. Hih bang, hih tuni a ka gen uh thute khempeuh ka nuntakna uh zang thei in ah, tuni a kipan mahmah in ah, kote in ka hih theihna bang un, ka hih theihna munmun pan un ah, lasate lasakna mun ah, keyboard tumte in keyboard tumna mun ah ahi zongin, nasemte nasepna mun ah, kote in kam khat kam nih, internet pan, email pan ahi zongin, kam khat kam nih, nangmah hoihna ka genkhiatna tungtawnin, message pan ahi zongin, a tuamtuamte pan ka sep theihna Topa, nangman hih mimal khat ciat ki-apnate hong sang ta in. Topa Jesu min suang kong ki-ap hi Pa Pasian aw. Amen.